Enak banget pinggir jalan nongkrong. MarFanJi jalan-jalan sore di Harapan Indah dekat Patung Kuda.
coba makan ciki. Makan ciki bareng sama MarFanJi. Oh, ini di kawasan Patung Kuda guys, di kawasan Patung Kuda Harapan Indah Bekasi, ya kan? Enak cikinya. Enak banget, pinggir jalan nongkrong. MarFanJi jalan-jalan sore di Harapan Indah dekat Patung Kuda. Teman-teman, aku lagi makan ciki. Lagi makan ciki, istirahat. Istirahat? Ya. Hah? Pulang? Ntar dulu ya. Hah? Dulu. Ntar dulu pulangnya. Kenapa? Ayo tar dulu ya. Oh, ya, deh habisin dulu cikinya deh. Sebelah sana patung kuda guys, patung kuda di kawasan Harapan Indah.